Так, 467-ге, так, 56 000, 700, 200 000, 224 000, 226 000, 800, 226 000, 800, так, мынау қанша? 19 мың да? 19 996 көбейту 5076 да? Так, 19 миллион 996 мың, 19 миллион 996 мың, 95 миллион, 95 миллион, 95 миллион, анау так, 99 миллион 500 мың, 99 миллион 980 мың, 90, так, 750-ді 235-ке ма? Так, 75 мың, 150 мың, 150 мың. Так, 150, 150 мың, 150 мың, иә, 150 мың. Так, 72 500, 72 500, 73 мың, 76 мың 250. Так, енді қайсын жауап беретінін білмей жатырмын ғой, сол тоқтай алмайды ғой, бір неге жауап бергенше тоқтай қоймайды бір неге. Так, 1996 көбейту 5076, иә, 19 миллион 996 мың, 95 миллион, 99 миллион 500 мың, 99 миллион 980 мың, 5 мыңға өткенде, иә, 99 миллион 980 мың, так, 90, так, 506, 506'ны 509'ға өтейін бе? 509'ды 509'ға ма? 509 мың, 254 мың 500, 259 мың, 259 мың 81. Так, 890'ды 244'ке. Так, 890'ды, иә, 244'ке. Так, 89 мың, 89 мың, 160 мың, 78 мың, 78 мың, 78 мың, 218 мың, 222 мың 500, 222 мың 500. Так, 222 мың 500, 222 мың, 222 мың 500, 222 мың 500, иә, 222 мың 700, 217 мың 700, 217 мың 700. Так, 217 мың 200, 217 мың 160. Дашка, мен дұрыстап шешейінші, асығыс болып кетті ғой. Так, керісінше шешсе он екі болады, ана 244 болады ғой, иә, сосын жүзге сол он бөлігін алып тастайсың, тоғызға кетеді, ары қарай 890 онға өте алып тастауға болады. Так, 980-ді, так, 980-ді 150-ге, 9800, 9800, 98 мың, 98 мың, 147 мың.